Mame ma akwaba emfa umbra Ghana insem TVGH so ofre me adwowa searchim abusua mesra on subscribe ya subscribe me notification bell no so for more news. Gomwa east to say west. Yeah, Gomwa west. One can say oh me the interchange car eko. Me the engineers ko na omako build interchanges. Ewo Gomwa east and Gomwa west. There be. Name the same Ghana card na o inside afofro. Ama omo ankoye. Na Dr. Mahmoud Bawumia kaye na odi na tam. So what is so big na rezo kan say na dwini ho. Some what is so kan say I see a whole vice president what dwin ye adwuma. Obeka kire say Ghana card eso won fa so interchange. As what kan no I see the whole sitting vice president onya kwan ka sa asem yawe e de kire yewura Dr. Mahmoud Bawumia. Ene amefento so na mu na mo hwe nipa se de be ya emma problem bi anti mo Facebook ne ayi no TikTok ne me kan bo audio no se de be ya yentwe nko achi yenko hwa de sisi a ewo Captain Smart no me metena ka chem se Gomwa mindful no mo mbeto bo masa akwase we be wini abedi muso no meka se muniti munna mo ye moa oba Gomwa ho no senke di engineers eba or the contractors eba because o say interchange no na Bawumia empe development enti open development de ma Gomwa man so open development de ma Gomwa man a Ghana card samuti do kan anamuro fie no me mo no suti o say Dr. Mahmoud Bawumia empe development me ko wonu memuti me di kan boy no sam bo e mukaya enti wono open development e de ma Gomwa man ukono na nka wo di engineers contractors say Gomwa man temba bia munya interchange mova ba bia car emfa kwara na mova interchange mfa ho na because ye o say infrastructures okeka ni na me say ko yimra wo a mo say bia mo wura fie me say mo na muntie bia mo ncho yes na me say ambo enya daje inciting crofo ntiwe se anya nyum no a ana me di video ni na ekọ because of copyright a eni pempim na gu patana se a ekoye Ghana card omuni bi etena wodi ena development ono fi se betimi aboa Gomwa man no eye Ghana card afa de ono hunyansa se eye ade a Ghana card ne so wonfa so esi interchange ntino wanfa interchange anko wanfa contractors anko ho wakatse John Dramani Mahama se me pe MPD enti de be ne se me de omo ye Ghana card be ko na me de ko set trap oh any MP kro ho no watra so anso edu Ghana card no but the same MP na no ho no sa kwase ampa na igna radio so e ka kire mabu ni se mo obi anko ye Ghana card na Dr. Mahmoud Bawumia ni tini ho na dwen adwuma ompe development na emabu pa adwuma ya o se Ghana card udru Gomwa events west ho no emabune omo mpa dwuma ye obi emabune o epa dwuma ye na o se nka akoye no odi developmental project na eko na nka omutimi adwuma mpacho Ghana card na o se obi aye bia o de kire no developmental program developmental program say ma o de afa de so won faso agrada ampai kuwa no ene unipedua no one o maso se ha sa kwase ampani sa kwase fo won se nyangupo nkun kwase fo we mfiri omanu mu amaye ana ka bia nkunkun kwase fo we mfiri omanu mu a Ghana nkoyie da ene Captain Smart is 1 week is ho ya titi trans 1 week uko Onua FM Accra FM XYZ Rode Gold omu di Bawumia temwa me ka say whom that statement he need to apologize omu Ghana for he need to apologize omu Ghana for ukoi Gomwa for so mpeduma omu mpe Ghana card afraid they won't say Ghana card no eso won fa so eso munya dan interchange shame
It's so sad. Odina radio so nyeka che mu say de okeka no o insight mu keke e de gani ne ho ene okura cars maku nsia sa cars ne kura no na ketua obeti adwuma ne nkwa na nyina ontimi nto wankura sa GMT no ne tie kura ontimi nto da okara ketua na bomu a enso na odam because of wo wajimi na oken kwase de bia na wo follow akoto nkwase aba no ode ho na benefit we ye ho ye na no oye for benefit obegeni ne ho internet wanfa interchange obaye nkese go beduru no kase mo Ghana card na so da bi ye Ghana card gomuafo ka first thing say we ka say ye Ghana card ye pe interchanges one say referee system no so one say referee system no NDC for the year propaganda we be mo say we from stubborn academies ye from stubborn academies and na interchange no eso amanfa so amani biom ne mum and na ohun se Ghana card na gomuafo hia okoye no gomuafo edi omo hawo kotu nanim no wo man kan jense interchange hia mu da bi okoye no gomuafo no kohia omo no so omo ka omo hawo no omo mu bie ni wa oka interchange ne mum do omo kan ne say according to video na me sambo no gomuafo no okobusa omo hawo omo si omo tie nu mo mu hu say Ghana card ne so nimfa so nti omo anya Ghana card ne bi nene uko bangia omo si Ghana card uko MTN omo si baby abeko bia Ghana card nti no omo hia Ghana card ana ono akwakwa de request ako ana ya man kwan say omo nko Ghana card man gomuafo amusa interchange omo amusa road contract construction bia omo amusa bibia se Ghana card nyame se wantua nkrofo we kwa eka na onyame timi hwe ono aka ma yitimi hwe tenase kama ehwe man we na gomuafo di jimi se akoto ma de masa akwase ampani we esa be di omanim di a mimmu gomuafo biem da nyame kra menyu ni so ho se wutimi tenase na sa mambofo we nim sa be di o man yanim di a se omara kan difo dia nyame menyu ni and me say disappoint me because I believe in you, so you never disappoint me. Go mo afo enkoto nkwase aba to aba enyi Captain Smart da. I know ono ka Jeffrey for ombebo kegukwa me betna ha bra no mudi ba omi atem no obi ebe kai na me chire mu say agana fo na bibia ya na interchange no eya Accra Kumasi kofo du akwa bi ni ho Accra Kumasi no mi tamale mi big city pe no be sa de no interchanges no ye be ya nkran obi mfrani hu bi da obi benefit da by se Ghana card no etimi ye kese a ene Ghana card no enyuma akreti unum se na utimi free phone e wo Ghana through Ghana card enne samu kaya Dr. Mahmoud Bawumia kan say obeye sa system no samu kai amomo lanche enne stores bebre adopt okwa umasika no 10% a na yeda ma through Ghana card no mobile money registration there is no way about medwane na yeda ma na wututua ebu a ede bia 20 cedis ebi de bia 10 cedis ebi 5 cedis it depend phone ni bo nti week no ana month na dako nti adwuma akreti ni nkofo a Ghana card e benefit no nipa se na interchange na opoku ase no omanya so faso ibusa nipa sen ana poku ase interchange na aya one of the biggest in Africa no esi wono eye makrone ni muti eye no kre nipa dodo sen
do no ti agona ho no agona ai bomu ho no focus interchange wo hu da do abujafo mo yimo so na mo tie nkai bo sema wo ho aye na no Monday no ena etwa se school ameme ma no ekọ no mo kyerɛ nsohwe a omodi be kwa akoma kwan ana mo kyerɛ mo exams Monday ne yeso man kyerɛ ena no Tuesday yeso man kyerɛ ti ena meme yese me first school mo na makobisa ne ntia exams na duru ho a yeso mo kyerɛ na in fact ya rekusem esaye mobo na me ko tie free headmaster na no mu no a wase 80% 70% to 80% in school kura no omo ntua school fees and omo ntua exam fees omo yaso mo rechi parents na mo frɛ papafo no abisa omo ntia omo ntua fees and exam fees no na asema obia ka ne se niam mo ayedene baby mo ayedene na omo niska omo tua ti ka omo ma omo mre kakra na ne santi ni school so ne school ne ka ne se sanity dia ene so hwe na omo nya ntwere jiso omo twanya akopem se awofo bia na papa bia betua ne ba school fees atua ne exam fees account ansa no master tin so he abusha mahu aho kyere na ne ye ka na mahu ba bia akɔwie akuafo kurum na menemo kan akuafo kurum aye mia me kurum enwa yoro ho sem ana mia me kura na school ameme kura eko enwa sem na mekan so hwe no yenim se enne ana kyere na mo kyere esan se awofo no ma bebre se omo ho kyere omo enti school fees ne exam fees a etwa se yetua ebi ni mo so mo tua 1 million 100 cedis ebi mo de 1.2 I can say 1.20 and I can say sorry 120 cedis no eno krampo e ho asem ayetene a me kura se bi ka me anopai mi amenua a wokuma se wono ne timi sende mi skana me kutua me ma no afiso ti o mai we mu na ye kase akuafo ho kyere omo na mo ntia ase no mo ba bia kowie somo ba bia kowie enwura na me wono fifire timi sa no wo ba ye adwuma ne saa afiri be kona wie na wasa wo gina fimfim na de se wo twa U10 wo hu ne wo ye wabrabo nta ho kyere ne ntia na akuadwuma na enkoso ntimi ti ye man kura no kwotena fia